Assalamualaikum, selamat datang di Kauza Web ID. Pada tutorial kali ini kita akan menginstal MySQL dalam tahapan cara instalasi web server di OS Windows. Sekarang kita akan menginstal MySQL. Kita ketikkan kata kunci MySQL download di web browser search engine kita, atau bisa menuju langsung alamat dari MySQL di dev.mysql.com/download di sini. Oke, kita menuju halaman MySQL dan kita pilih download dari community MySQL ini dan kita langsung ke menu downloadnya. Di saat video tutorial yang dibuat, MySQL telah merilis versi 57.10. Kita bisa menggunakan file installer atau tanpa installer. Dan pada tutorial kali ini kita akan tunjukkan bagaimana cara menginstal MySQL tanpa installer. Dan tentunya dengan installer ini akan lebih mudah jika kita lebih terbiasa dengan menggunakan GUI interface. Namun kalau kita ingin menginstal MySQL dalam versi yang lebih lama, kita bisa lihat versi lebih lamanya di archive session. Tapi pada video kali ini kita akan install dalam sesi terbaru ini 57.10. Di file ini kita download Windows 32 bit sesuai dengan OS Windows saya. Oke, saya download. Just start my download. Oke, kita save. Setelah file sudah terdownload semua, maka kita akan ekstrak file hasil download kita MySQL 5.7.10 ini seperti ini. Agak lama karena filenya juga terlalu besar, 300 mega lebih. Oke, setelah ekstrak selesai, maka kita lihat folder yang ada di dalamnya, MySQL 5.7.10 Win32. Ini MySQL versi terbaru saat ini. Jadi dalam versi terbaru saat ini tidak seperti versi yang lama, sudah ada folder data dan banyak sekali konfigurasi my.ini nya. Kalau di versi 5.7.10 ini tidak ada folder data dan konfigurasinya hanya satu ini, my default.ini. Oke, kita langsung saja menuju ke instalasinya. Kita rename aja MySQL, kemudian kita kopikan MySQL ini ke directory C kita seperti ini, paste di sini. Ya, sudah selesai proses copy paste kita. Kita menuju ke folder MySQL. Folder data belum dibuat, kemudian juga masih dalam kondisi sesuai yang kita download dari MySQL tadi. Kita langsung jalankan command prompt. Jangan lupa untuk menyertakan mode run as administrator ya. Yes. Oke, kita menuju ke folder bin, cd MySQL. Kita cek dulu versinya. Oke, MySQL versi 14.14, distribusi 5.10.7.10. Untuk instalasi MySQL ini kita bisa langsung gunakan MySQLD, MySQLD. Kemudian kita bisa buat folder data dan membuat database awal dengan perintah initialize seperti ini.
bisa kita gunakan juga insecure, namun pada tutorial kali ini saya tidak menggunakannya. Bedanya adalah kalau insecure ini dia tidak membuat password atau passwordnya kosong, namun kalau tanpa insecure dia mengenerate password sesuai dengan yang di-generate oleh password secara otomatis oleh MySQL ini. Oke, langsung saja kita enter. Ya, folder data sudah terbuat. Kita menunggu instalasi daripada folder data itu supaya database-nya masuk semua. Ya, proses instalasi pembuatan database sudah berhasil. Dalam versi 57.10 ini kita tidak mengenal lagi istilah MySQL _install _db seperti pada versi-versi sebelumnya di versi 5.7.7 ke bawah ya. Jadi kita bisa membuat database dengan langsung mengetikkan perintah MySQL -- initialis, baik menggunakan insecure maupun tidak menggunakan insecure. Coba kita cek apakah instalasi ini sudah berhasil. Kita jalankan dulu MySQL ini sebagai service. MySQL di install. Ya, service sukses installed. Ini kita bisa lihat di service apakah MySQL kita sudah ada di service seperti ini. MySQL, ya, MySQL ini sudah ada di service, namun kita belum jalan. Lalu kita jalankan. Untuk menjalankan service, klik start. Oke, kita tutup. Kita coba jalankan perintah MySQL usernya root, passwordnya coba kita kosongkan. Error, access denied for user root using password no. Oke, sepertinya ada error di sini. Kenapa error? Karena kita tidak memasukkan password. Biasanya kalau kita menginstal MySQL di initialis ini dia passwordnya akan di-generate otomatis. Maka dari itu kita bisa melihat passwordnya di error message, di error lognya, di file error ini, di folder data, dan kita bisa mencari passwordnya di sini. Passwordnya adalah ini. Kita kopikan passwordnya dan kita masuk ke sini. MySQL, usernya adalah root, password, kita copy passwordnya di sini. Ya, kita sudah bisa masuk ke MySQL. Kemudian kita bisa lihat database yang ada di situ. Database. Ada pesan error. You have an error in your SQL syntax. Check the manual. Correct machine for use near database admin. Admin. Memang salah sintaknya. Databases. You must reset your password using alter user. Pada MySQL ini dia tidak mau bahwasanya password generate default yang diberikannya password default yang diberikannya tidak diganti. Maka kita harus mengganti password ini sesuai dengan perintah alter user, kemudian ininya root,
localhost, kemudian kita ganti passwordnya identified by, kita ketikkan password baru, misalkan Cauza. Oke. Use password optional terus. Ya, kenapa ini masih ada error di sini? Coba kita, oh rupanya salah perintahnya. Alter user root tanda petik add tanda petik localhost, kemudian identified by password baru kita Cauza. Anda bisa menyesuaikan dengan sembarang password ya. Sudah berhasil kita menggunakan atau mengubah password default yang diberikan oleh MySQL yang di-generate secara otomatis tadi dengan password baru kita yang di sini bisa menggunakan password Cauza. Oke, kita coba keluar dulu, exit, kita masuk lagi MySQL user root, kemudian password saya ketikkan Cauza. Oke, nah sudah berhasil kita mengganti password, kemudian kita bisa melihat database yang ada di dalamnya. Sip. Ada 4 database default yang dibuatkan oleh MySQL ini, dan item daripada user tadi disimpan di database MySQL. Oke, sepertinya tutorial kita pada kali ini kita cukupkan dulu. Kita akan lanjutkan dengan bagaimana cara mengintegrasikan MySQL dengan PHP dan bagaimana cara membuat koneksi MySQL di dalam file PHP, serta juga nanti kita akan tunjukkan bagaimana cara membuat database dari command line di MySQL. Terima kasih, sampai jumpa di video tutorial berikutnya.